Gɔaa malɛ, malɛ ciɛ ma diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋän tëë mi thiecä, tëë ŋak nɔ mi guɛcä ŋakɛ mi la da̱a̱ wä da̱k ni kɛ ɣöö dee na kuëth. Ɛn thiecä ni ɛŋu Dɛɛŋ kɛn ni Jesus kiɛ yɛn wä diaal. Ala tëk ɛ wal. Kän Ŋundɛŋ ben kä kän Jesus ben. Kän a tëk mɛ tëk diɛn gɔaa. Tëk ɛ wal ɛ kän Jesus ben kä kän Ŋundɛŋ ben. Kän a tëk mɛ ɛ te kɔn thi̱n ɛ tëk diɛn gɔaa te rɛydiɛn. Man dɔ̱ŋ nyagat wä cɛ yɛ thiec ka duudä. Cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan kä gua̱n kɔn kiɛ kä gua̱n dɔɔn kɔn. Mi ci raan muc kɛ juey. Ba yaŋ ba näk ba kuoth cak ba cɔl ni kuoth cak. Ba yaŋ ba näk ba kuoth cak ba cɔl. Bi puɔ̱ny ran kɔc. Bi puɔ̱ny ran kɔc. Mi cɛ raan moc kɛ juey, mi cɛ raan moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t. Ba yaŋ näk ba buɔ̱t ba puɔr, buɔ̱t bi gɔaa. Bi buɔ̱t ɛmɔ bi gɔaa. Kuac ilɛ thiec ɛn te tëk ɛmɛ kɛnɛ tëk ɛ wal. Ŋot Ŋundɛŋ jɔ̱ɔ̱r. Kä ŋot Jesus jɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ tëk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ te tëk in diɛn gɔaa rɛydiɛn. Bia luɔcä. Ko te kɔn lul. Nɛ Ŋundɛŋ ka lul. Nɛ Jesus ka lul. Kä li̱w kɔn ŋa thiaŋ run waŋ. Nɛ mɛ jiɛk jɛ la wä mi thɛ luɔt ŋak mɔ. Ni tin pal kɛ Jesus ɛ Jesus pal kɛ. Ni tin pal kɛ Ŋundɛŋ ɛ Ŋundɛŋ pal kɛ. Wä cɛ thiɛm mi luäk na rɛydiɛn kɛn diaal. Ko tämɛ Jesus cɛ tek göök. Ti jäl kɛ bieyni. Ti mi ca tɛŋ, ca biey tɛŋ kui̱c ɛmɛ. Bi ji̱ kɛ muɔn, ba biey tɛŋ kui̱c dɔŋ, bi ji̱ kɛ muɔn. Nɛmɔ thilɛ yɛ kä Yecu Kritho ran Nazareth mëëdan. Jiɛcɛ na li̱th. Jiɛcɛ na li̱th. Cɛ naŋ ni na köö bi na muɔn. Kä yɛn ɛ Ŋundɛŋ. Mëëdan Ŋundɛŋ cɛ na cɛ ja̱a̱ŋ mär kä Padiŋ. Kä yɛn tin ta̱a̱ thiɛm mi luäŋ yɛn kɛ lät kä na. Kua wä. Wiaa ma̱a̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Kä Nathɛr. Kɛnɛ rɛy lɔɔkä. Kɛ kɔn ci kɔn bi luäŋ ni ŋaŋ nɔmni. Kuoth mi pal kɔn kɛ pal kɛ. Kɔn tëk ɛ tekɛ kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn wal te cɛ thil. Ci ben ni tëk mi jiääk. Ci luth ëë gɔaa ɛ dan cɛ pak. Ci nhök ëë gɔaa ɛ dan cɛ pak. Ci ta̱a̱ kɛɛl ɛ la na mi̱th kɛɛl kɛ yɛ mëë dan cɛ pak. Ɛŋu nɔŋ kɔn. Ci na cuan ni däk li̱w kɛ thiaŋ run waŋ. Min ku kɔn di bed leŋu. Jesus pal kɛ jɛ, okay, a pal kɛ. Kone Jesus kɛn ni nɛnɛ. Bi na wä cuɛ bɛ rɛm kä tiŋ mi do̱raar. Mi ci raan li̱w ba jiɛ wer ka mal cuɛ bɛ rɛm. Wä kä tiŋ mi do̱raar. Ba yɛ wä jäk ca̱ŋ kɛl. Kä yɛn nɛ wut mɛ cuali Ŋundɛŋ. Randun nɛ kun kɛn wut bia wä jäk. Kiɛ wä yɛn kɛ jäk cuɔ̱ny Ŋundɛŋ kä tiŋ mi do̱raar. La kɔn guɛ jɛ lat kɔn baŋ. Thil mi lat kɔn. Duŋ lut rɔɔdɛ nɛ Ŋundɛŋ Kuɔth yɛn pal nɛ Jesus Kuɔth yɛn pal. Kɛ kuth bɛ ya wi̱diɛn nyuɔn yɛ wä tɔt kɛn diaal. Kä mi ciɛ jɛn pal kɛ kɛn diaal wan luɔcni kä ti gua̱ndɔɔŋni kɔn mi banɛ Kuoth cak cɔl kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mi dan thilɛ kɛ kuth. Ɛn ni Kuoth cak. Kuoth ëë la näk kɛ yam kɛ juey ba cɔl Kuoth cak. Dɛŋ bɛ jɔw na liŋ bi juey ran tɛk gua̱a̱th. Yɔ mi ca ran moc kɛ buɔt ba puɔr. Bɛ jɔw ran liŋ, bɛ jɔw na liŋ ba yaŋ näk ba buɔt puɔr bi buɔt tɛk gua̱a̱th. Ɛn te buɔt dee puɔr. Kɛn buɔ̱ɔ̱t diaal ni kap kɛ ni kɛ duel wal ram te juey naŋ ni yɛ duel wal. Tëëk mi lo̱r ɔn ta̱a̱. Kä tëkdan mɛ dee kɔn ku ŋak kɔn ji̱ kuth da̱ŋ rɛw. Nɛ ji̱th kɛnɛ nɛ Ŋundɛŋ mɛ dee ŋak lɛ ŋu. Ɛŋu luäk na thi̱n ɔ? Mɛ luäk na lɛ ŋu? Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ ala kɔn nɛ ji̱th ɛ ŋäc nɛ yɛ ɣöö kɔn na wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ dhɔra. Lim ni cuɛ Abraham kɔn diaal wër cuɛ Abraham, wër cuɛ Abraham. Cuɛ Abraham Gambɛl ɛn ta̱a̱ bun na thi̱n ni na thi̱n rɛw na lɛl kɛ ŋu. Kä thilɛ mi luäk na thi̱n mi dee lɛ guic kɛn göök tin thuɔ̱k tin kɔn ni nɛnɛ. In thurbil wee a ci wä ba wä näk yɔ. Thurbil mɔ mi wee a ci tɛk piny. Bɛ wä te riɛk mi jäk ca mɛ lar. Ca mɛ lar kɛn göök te te Gambɛl. Kuoth cɛ bɛn la business. Ala pal yɛ pal jɛ mi yɛ dan in ji̱th ca pal. But cɛ bɛn la business ta. Kɛ Kuoth cɛ na liŋ nyiey na luak Kuɔth bi na yiëë na riam ba ŋu lɛl. Kä mi yɛ dan nɛ ji̱th kɛn nɛ tin liɛŋ kɛ rɔ lɔ. Bi na wä luak Kuɔth bi na pal bi na ji̱k bi na luc raar. A muc bakɛ thuk. Ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ali yɛn cuarɛ baŋ cuarɛ debate. Kɔn diaal wä kɔn cäŋ kuäärä Kuɔth. Jɛn a dee la nam kɛ thil mi dee ŋak ji̱n mi pal Kuɔth pal guŋ rɔ bi Kuɔth bi pal. It's okay. Bi nɛ ji̱th ba cuec Abraham lip, bi nɛ Ŋundɛŋ ba cuec Ŋundɛŋ ba lip. Thilɛ mi lat kɛ lɔŋ. Ni dee ŋak. Kɛ tëkɛ dan ɛ te kɔn cɛ jiɛk ɛ te ci na te ci na puɔ̱c ci na te ci na mi̱th kɛɛl. Kuäth man di̱i̱ni kɛ gua̱n di̱i̱ni. Kuäth ŋa kɛ ŋa te ŋuudi kɛ te ŋuudi. Thilɛ ɣöö nyaadɛ diɛ kuɛn ɛ gua̱a̱mɔ thilɛ ɣöö te ŋuudi. Luɔtdɛ banɛ jiäk i̱ ŋun te. Banɛ jiäk i̱ ŋu. Li̱w kɔn ni ciaŋ thiaŋ run waŋ. Ɛn jɛn thiec jɛ namɔ wä nɛnɛ tëk i̱ wal kɛn tëk i̱ tääm. Tëk in diɛn gɔ̱a̱r rɛy dɔ. Kɛ ji̱th bä payɛ ben kualɛ kui̱ni gua̱a̱ bä kɛ Ŋundɛŋ. Kɛ ji̱th mi dan la bi marɛ nyal mi dan la mama da wä nɛnɛ mi ji̱th mi nuŋ jɛ. I̱ nyɛ rial kɛnɛ daktɔr ɛ kɔn nyɛr. Kɛ nyɛr mi dan. Ɛn gua̱a̱ ɛmɔ gua̱a̱ ɛ wal ɛ kulɛ piith kɛ naan ɛ wal ɛ kulɛ ben kɛ kar tëëkɛ thut kɛ la jak kɛ ŋɔm piny kɛ yil bith kɛ cuit cuɔɔr. Kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu te diaal tɔ a bɔn kä ŋuni. Tik na di tik ɛ dan ɛ tik na. Thilɛ rik ti ciɛ rik ti ti ci tuɔɔk. Ɛ kuan malä Kuoth yɛ kä yɛ yuɔp ni ri cual na ni cuan na kɛ ŋaŋ nɔ. Ɛ ni ji̱th pal ji̱th ɛ ni Ŋundɛŋ pal Ŋundɛŋ. Thilɛ debate mi dee wä debate. Kuɛn tämɛ jɛn liac ci bä rɛy danɛ. Thilɛ debate. Ni Ŋundɛŋ bä mi ca kɔn la̱t ni Ŋundɛŋ ca lät cäŋ ni gat ma car jɛn tekɛ thi̱n jɛn. Dee na yɔ kam daŋ dee ja̱ŋ bän ŋuaŋ kɛ daŋ dee wec kuac yɛ wec ruac Kuɔth yɛ. Kuɛn malä yɛ Kuoth yɛ ni ti naath ɛn ciɛn lan ni Kuoth kɔn jɔr. Kiɛ ciɛn lan ni Kuoth wun ŋun ji̱th jɔr. Kiɛ ciɛn lan ni Kuoth Ŋundɛŋ. Ciɛn lan ni Kuoth an Ŋundɛŋ Kuoth an ji̱th jɔr. Kiɛ ciɛn lan ni Ŋundɛŋ jɔr. Lat ni ɣöö in tëk i̱ wal kɛ tëk in tɛc ɛ thim luäk naath thi̱n. Kɛ thim luäk kɔn kulu. Kɔn bä yinɛ bä jiäk ro̱l ka wa̱i̱ ni ɛ business. Luäk kunh ro̱l ka wa̱i̱ lat ni business idea. Project. Thilɛ wɛy. Kɔn duŋ loc kɔn kä tëk i̱ wal. Dee ciaŋdan dat a gɔaa. Ku Kuoth duäc kɔn kɛ dup ti ŋuan. Kɔn thil luth kärɔ. Ci kɔn thil ŋu ci ram mi diet ram gan mi tɔ luth ci gan mi tɔ ram mi diet luth. Teni na gɔ̱ŋ gɔ̱ŋ kuat gan teni gaat gɔ̱ŋ gɔ̱ŋ kuat nɛn dit na mɔ ciɛ jam gua̱a̱r. Ani kuɔn malä Kuoth yɛ kä yɛ yuɔp ani di cual na.